Ko^lo^si Sou, Ko^lo^si Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 24 yiemc. Ziangh jienv nyei jiu-baang. Gorngv taux ziangh jienv nyei jiu-baang naaic hnangv nor nor, ziangh jienv jiu-baang nyei hoc-dauh hnangv nor gorngv, hnangv nor nor mbuo naaic gaax, hnangv nor naaic maaih deix jiu-baang daic mi'aqv fai? Yesu gorngv maaih deix jiu-baang daic mi'aqv. Maaih deix jiu-baang ziangh jienv hnangv, mbuo mangc gaax haaix nyungc jiu-baang daic oc dangh. Mv baac ih hnoi nyei gauh camv yie oix bun mbuo mangc taux ziangh jienv nyei jiu-baang, oix bun mbuo mangc siec nyungc mbiuv. Siec nyungc mbiuv gorngv ziangh jienv nyei jiu-baang hnangv nor. Mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc oc, doqc liuz naaiv dangh mbuo se daaih porv muonc hnangv nor. Ko^lo^si Sou 1 zaang 1 yiemc. Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix, zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei gorx-youz Ti^mo^tai fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nyei gorx-youz. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ceix baengh orn bun meih mbuo, ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu, haiz yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. 6 yiemc. Naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev, hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx, yangh meih mbuo haiz kuv fienx daauh hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Meih mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en se hnangv mbuo yiem E^mbaa^faa hoqc daaih. E^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx yie mbuo. Yie yaac mbuox meih mbuo, Singx Lingh bun meih mbuo za'gengh hnamv mienh. Weic naaiv, 9 yiemc, yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh maaih nyei cong-mengh caux hnyouv zoih, heuc zoih haih hiuv mengh Tin-Hungh nyei za'eix. 10 yiemc, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh nyei njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv daaih, yaac meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv naanc sic, maanc sic, yaac njien-youh nyei. 12 yiemc, laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem njang haic nyei guoqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh nyei Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo hoqc taux naaiv deix waac, bun yie mbuo jiu-baang hnangv nor haih benx ziangh jienv nyei jiu-baang, Zaangc Diex. Mv deix siec nyungc mbiuv bun yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo ganh haih zaah mangc yie mbuo ganh, jiez gorn yiem yie mbuo ganh nyei maengc, liuz yie mbuo hmuangv doic, liuz yie mbuo jiu-baang doic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor maaih haaix nyungc mbiuv bun yie mbuo wangc siangx fai mv wangc siangx, Zaangc Diex. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv, mienh gorngv nyei jauv mv longc jienv, ceng fai ni, daanh fai ni, jienv Zaangc Diex meih nyei m'zing hnangv haaix nor buatc taux yie mbuo nyei jiu-baang, weic zuqc meih hiuv duqv nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih zoux dang, zoux meih nyei dang hnangv heix nor lungh muonz zanc haih aengx yiem hmuangx nyei mienh, Zaangc Diex, haih ziux yiem hmuangx nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng, njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih duqv haiz meih nyei waac, haih duqv daaih dorh meih waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, haih dorh daaih nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv, haih goiv yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei maengc gengh haih ziepc zuoqv nyei doix-diuc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux ziangh jienv nyei jiu-baang oc, se gorngv mbuo mangc muonc yiem naaiv Ging-Sou jiez gorn oc, naaiv jiez gorn nyei waac yiem naaiv nor, Baulo fiev jienv gorngv oc, mbiuv taux gorngv Ko^lo^si jiu-baang naaic hnangv nor wangc siangx. Maaih siec nyungc mbiuv taux gorngv jiu-baang wangc siangx nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang wangc siangx nor, mbuo mv baac maaih nyungc mbiuv. Jienv nyei oc, weic naaiv mbuo nyei hoz dauh, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic mbuo gorngv mbuo oix liepc wangc siangx nyei jiu-baang, oix liepc ziangh jienv nyei jiu-baang, ziangh jienv fai wangc siangx jiu-baang, nangh nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo maaih nyungc mbiuv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang wangc siangx fai mbuo jiu-baang nangh nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih nyungc mbiuv nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang mv wangc siangx, mbuo jiu-baang mv nangh. Hnangv nor gorngv taux nangh fai wangc siangx fai alive oc, ziangh jienv jiu-baang. Yesu gorngv oc, yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'yietv yiemc, Yesu gorngv taux naaiv norm jiu-baang heuc Saaditc jiu-baang. Weic zuqc yie haiz mienh camv mienh mbuo gorngv jiu-baang naaic hnangv norm jiu-baang fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nor maiv fih hnangv. Maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo ziangh jienv nyei, maaih norm jiu-baang, jiu-baang ninh mbuo zuqc daic mi'aqv. Maaih norm jiu-baang ninh mbuo un-un nyei jiu-baang hnangv ninh mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh. Maaih norm jiu-baang, norm baav jiu-baang ninh mbuo bun zuiz morh linc ninh mbuo. Maaih norm baav jiu-baang oc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zuqc ziex nyungc hoic, ninh mbuo gengh ziangh weic Tin-Hungh. Maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo gengh maaih hnamv nyei hnyouv camv haic hnamv Tin-Hungh. Maaih norm jiu-baang, norm baav jiu-baang zinh ndaangc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ih zanc ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Zoux jiu-baang mv fih hnangv oc. Weic naaiv jiu-baang mv fih hnangv, mv baac yie dorh yietc norm jiu-baang bun mbuo mangc. Yiem Saaditc jiu-baang, Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'yietv yiemc, Yesu hnangv nor gorngv, Yesu ganh gorngv oc, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yesu hiuv duqv jiu-baang nyei sic. Yie hiuv duqv meih ndaam mengh, meih se ziangh jienv nyei. Yesu gorngv oc, meih mbuo gorngv mbuo ziangh jienv nyei jiu-baang, mbuo wangc siangx jiu-baang, mv baac meih daic mi'aqv. Yesu gorngv mbuo daic mi'aqv. Zuiz nyei jaax-zinh se zuqc daic mi'aqv. Mbuo ziangh jienv nyei mv baac mbuo daic mi'aqv. Yesu hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang nyei zien-zien nyei maengc oc, mbuo nyei jiu-baang nyei wangc siangx, mbuo nyei jiu-baang nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, naaic ninh hiuv duqv nyei. Mbuo mv zuqc mingh nduov, mv zuqc mingh gorngv, mv zuqc mingh nzauh gorngv mienh hnangv nor gorngv. Se gorngv, yie sienx gorngv, se gorngv ninh gorngv oc, mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor nor, ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang oc, naaic se wangc siangx jiu-baang, ziangh jienv jiu-baang. Fai ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic un-un nor hnangv fai? Maaih deix sienx, maaih deix mv sienx fai? Ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic leih zinh ndaangc mbuo hnamv Tin-Hungh fai? Zinh ndaangc mbuo jorm hnyouv gorx, ih zanc mbuo mv hnangv nor fai? Ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic sueih zuiz morh linc fai? Ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic gengh zuqc hoic kouv haic, mbuo jiemc gorx zinh nyaanh, mv baac mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv gorngv nyei fai? Tin-Hungh fiev jienv mbuo jiu-baang nyei oc, liuz mbuo jiu-baang hnangv nor. Se gorngv ninh gorngv taux mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo gaav daaih ninh hnangv nor gorngv. Mbuo oix benx ziangh jienv jiu-baang oc. Se gorngv mbuo oix benx ziangh jienv jiu-baang, mbuo zuqc hoqc Ko^lo^si Sou da'yietv zaang naaiv, mangc gaax maaih haaix nyungc mbiuv jienv ziangh jienv jiu-baang nyei mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem naaiv jiu-baang mbuo daaih taux ziangh jienv jiu-baang oc, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo taux naaiv daaih, mbuo horpc zuqc duqv haiz Tin-Hungh waac orn mbuo hnyouv, liepc mbuo, bun mbuo fingv jiez daaih. Mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo haiz horpc zuqc duqv haiz Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo nyei maengc, gorngv heuc zuqc goiv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, mborqv njaaux mbuo. Naaiv oc bun mbuo hnangv haaix nor haih gauh nitv fatv ninh, hnangv haaix nor haih gauh ziangh jienv weic ninh. Se gorngv mbuo oix benx ziangh jienv jiu-baang, mbuo zuqc maaih siec nyungc, zuqc maaih siec nyungc mbiuv. Gorngv mbuo jiu-baang ziangh jienv, da'yietv nyungc mbiuv bun mbuo mangc, mbuo nyei jiu-baang oc, oix benx ziangh jienv jiu-baang, oix benx wangc siangx jiu-baang, mbuo oix zuqc maaih nyungc mbiuv. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim longx yiem Tin-Hungh. Yiem da'yietv zaang da'feix yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc. Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv mbuo jiu-baang sienx longx Giduc. Baulo gorngv, meih mbuo nyei jiu-baang, ziangh jienv jiu-baang, mbuo jiu-baang, wangc siangx jiu-baang, weic zuqc meih mbuo sienx longx Yesu Giduc. Sienx fim naaic zoux gorn-ndoqv, benx gorn-ndoqv oc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv. Mbuo zuqc sienx Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh paan nangh weic mbuo, weic zuqc mbuo longc nza'baengx nyiemc, mbuo longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Baulo ninh yaac gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc ninh gorngv, sienx fim mbuo hnangv naaiv maaih sienx wuonv, sienx fim nyei Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx. Kuv fienx oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv se sienx fim oc. Mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac bun mbuo se haih sienx ninh, mbuo haih bungx hnyouv ninh. Sienx fim naaic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo hnangv haaix sienx? Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo hnangv haaix bungx hnyouv ninh? Yie hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nzunc, yiem naaiv, yiem Baulo ziangh hoc, yiem ih jaax hnoi ziangh hoc maaih nyei, maaih ziex nyungc mienh, ziex nyungc zunh nyei mienh, zunh jaav leiz, zunh ziex nyungc daaih nduov jiu-baang. Mv baac mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei zien, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo haih souv wuonv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien. Weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz se daaih bungx mbuo nqoi. Weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz oc, mbuo mv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc gorngv, Orv, yie haiz hnangv nor zuotc deix naaiv, haiz hnangv nor zuotc deix wuov, haiz nyungc haiz nyungc oix zuqc hnangv nor, oix zuqc hnangv nor. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac benx mbuo nyei gorn-ndoqv, bun mbuo haih sienx duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, ninh gorngv taux norm jiu-baang, mbiuv wangc siangx nyei jiu-baang, mbiuv ziangh jienv nyei jiu-baang oc. Mv zeiz hnangv Saaditc nyei jiu-baang, ninh mbuo maaih mengh gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac ninh mbuo daic mi'aqv. Mbiuv wangc siangx maaih zuqc gengh sienx wuonv, sienx longx Yesu Giduc. Maaih leiz gorngv hnangv nor sienx oc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv oc, ninh gox nzengc aqv, mv baac haih maaih fu'jueiv buangv lungh ndiev, ninh gengh sienx Tin-Hungh. Ziex nzunc oc, mbuo sienx Tin-Hungh waac nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo bungx hnyouv ninh. Mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo bungx hnyouv ninh nyei waac, sienx Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, zoux haaix nyungc yie zuqc buangh zuqc hnangv nor. Mv gunv hnangv nor baac yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo. Ninh bun mbuo buangh zuqc nyei, zinh ndaangc mienh buangh jiex nyei, mv bun mbuo seix buangh zuqc haaix nyungc dongh mbuo mv haih diev duqv wuov nyungc. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mv gunv hnangv nor baac mbuo maaih sienx fim, mbuo sienx wuonv, mbuo sienx longx Tin-Hungh. Hipv^lu Sou gorngv cuotv liuz meih maaih sienx fim oc, meih mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh gengh zuqc sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Mbuo mv dungx cai Tin-Hungh, mbuo jaa bungx hnyouv Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'nyeic nyungc mbiuv ziangh jienv nyei jiu-baang. Da'nyeic nyungc mbiuv ziangh jienv jiu-baang yiem naaiv da'feix yiemc ninh gorngv oc, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Yesu Giduc, yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Da'nyeic nyungc mbiuv, da'nyeic nyungc mbiuv ziangh jienv nyei jiu-baang se maaih hnyouv hnamv zuangx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv oc, mbiuv, da'yietv nyungc mbiuv maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, maaih sienx fim longx yiem Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbiuv maaih hnyouv hnamv zuangx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh gorngv taux oix zuqc hnamv zuangx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc hnamv yietc zungv nyei oc, Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei, mv baac lengc jeiv mbuo zuqc hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic haaix nyungc? Mv gunv meih dongh haaix nzangc mienh, meih dongh haaix nyungc mienh, mbuo zuqc hnamv mienh fih hnangv. Mv nyungc hnamv nor, mv maaih leiz gorngv mienh zoux waaic baac mbuo daaih mv guen mv goux, mbuo sueih bieqc mienh zoux weic zuqc mbuo hnamv haic ninh mbuo, mv zeiz. Hnamv oc, mbuo zuqc hnyouv ndaauv, oix zuqc korv-lienh, oix zuqc zoux ziex nyungc. Mv baac maaih nyungc hnamv mbuo mv haih heiv waaic nyei sic, weic mbuo hnamv haic wuov dauh mienh buatc ninh zoux waaic sic, mbuo zuqc mbuox ninh gorngv meih zoux naaic dorngx, naaic hnamv. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv zuangx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv haaix nor? Naaiv lengc jeiv nyei bun taux oc, Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh, meih mienh hnangv naaiv hiuv duqv meih sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mienh ziouc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv naaic benx ndorqc. Hnamv naaic benx cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc gorngv mbuo gengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Hnamv mbuo maiv heiv waaic sic, mbuo mbuox mienh gorngv meih zoux naaic dorngc. Hnamv naaic mbuo zoux hnyouv ndaauv. Mv gunv gorngv mienh zoux dorngc haaix dauh ndorm mbuo hoqc nor, yiem maengx Sunday school mbuo hoqc. Mv gunv mienh zoux dorngc meih, mienh mv daaih tov meih, mv baac meih guangc bun mienh. Weic zuqc mienh mv daaih tov Yesu, zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, mv baac Yesu guangc ninh mbuo, weic zuqc mienh zong Filipv, gorngv dorh zong Filipv, zong Stephen. Ninh mbuo mv tov, Stephen yaac guangc ninh mbuo zuiz. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo zorqv im nyei jauv guangc yiem cuotv mbuo nyei maengc mingh. Mienh mv tov mbuo, mienh zoux dorngc, mv baac mbuo guangc, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Weic zuqc ziex nzunc mbuo zoux nyei sic mbuo mv hiuv duqv zoux oc. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh camv gorngv, mv baac ninh guangc mbuo. Mbuo zuqc guangc bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor. Naaiv yietc nyungc benx kuv nyei nyungc zeiv daan hnangv oc, benx maaih ziangh jienv nyei jiu-baang. Gorngv mbuo jiu-baang oc, meih gorngv dien yie hnangv, yie mbuoqc mv duqv, yie gorngv dien meih hnangv, meih mbuoqc mv duqv oc. Maaih leiz gorngv jiu-baang mv wangc siangx oc, maaih leiz gorngv jiu-baang naaic butv baengc oc, mv longx nyei sic, mv ziangh jienv jiu-baang. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv, mienh zoux dorngc bun mbuo naaic, mv maaih haaix nyungc mienh zoux dorngc mbuo mv haih guangc. Naaiv maaih leiz gorngv mienh zoux dorngc liuz bun mbuo, mbuo guangc liuz mienh zuiz, mbuo yaac hngongx gorx daaih sueih binc mienh zoux hoic mbuo nzunc ziex nzunc mv zauc. Mbuo zuqc haih faix fim simv nqoi nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc simv nqoi orqv nyei sic. Cong-Mengh Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh oc, hiuv hungx jienv mingh, hiuv duqv orqv nyei sic mv baac hungx jienv mingh. Maaih cong-mengh nyei mienh buatc orqv nyei sic yiem wuov ndaangc, oix zuqc simv nqoi bun ninh mv zuqc buangh zuqc orqv nyei sic. So zuqc hnoi nor mbuo mv zeiz gorngv mbuo guangc bun mienh, mv baac mbuo zuqc faix fim nyei. Faix fim mbuo haih simv. Weic zuqc oc, ziex nzunc naaic maaih mbuo mv simv, mbuo hiuv duqv nyei oc, mv baac mbuo mv simv, mbuo aengx buangh zuqc nzunc. Maaih hnyouv hnamv zuangx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv yietc nyungc mbiuv bun mbuo oc hnangv nor. Mv daan hnangv, bun mv sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv nyei oc. Yesu gorngv, Siang-Lingc yie bun meih. Siang-Lingc yie bun meih weic zuqc laanh oix zuqc hnamv laanh. Hnamv nyungc naaiv gengh ganh nyungc nyei hnamv, mv zeiz hnangv mbuo mienh nyei hnamv. Mv zeiz gorngv muoz-doic fai mbuo hnamv weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnamv goux jienv, hnamv oc mangc jienv, hnamv dorh jienv, hnamv mbuox. Maaih ziex nyungc nyei mbuo hiuv duqv hnamv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbiuv taux gorngv ziangh jienv jiu-baang. Yiem da'hmz yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc maaih lamh hnamv weic kuv fienx. Jiu-baang oix zuqc maaih lamh hnamv nyei, yaac mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv. Mbuo zuqc hnamv taux maaih lamh hnamv nyei wuov ndaangc nyei jauv. Da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx se maaih lamh hnamv. Da'yietv nyungc, da'faam nyungc oc, mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc maaih lamh hnamv oc? Mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh. Mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo duqv Tin-Hungh laengz jienv Tin-Hungh nyei waac, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv hnamv taux minc zinh nyei jauv, mbuo hnamv taux nqa'haav hingv yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo hnamv taux minc zinh nyei jauv nor, mbuo kouv nyei, mbuo nzauh nyei, mbuo buatc ziex nyungc waaic jienv mingh nyei naaiv lungh ndiev. Mv baac mbuo hnamv taux, mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo gorngv maaih hnoi mbuo duqv mingh yiem wuov tin-dorngh, njien-youh nyei dorngx, m'zing mueic mv zuqc liouc cuotv, mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc nyei dorngx. Mbuo gengh hnamv zaaic, mbuo gengh oix yiem norm dorngx, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix mbiuv ziangh jienv jiu-baang, mbuo mbiuv wangc siangx, mbuo zuqc maaih sienx longx yiem Tin-Hungh, sienx fim longx, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv mbuo zuqc, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv yiem tin-dorngh nor, ih zanc mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc ziangh weic bun mbuo nqa'haav hingv haih yiem nyei dorngx. Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang da'faam yiemc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Se gorngv Yesu ganh laengz jienv waac, mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Yesu laengz jienv gorngv, Yie mingh dorh mbuo nzuonx daaih. Yie mingh mbenc ziangx dorngx daaih dorh mbuo caux yie yiem. Mv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo nyei dorngx ndongc haaix baac, jiex gorngv taux oc, mv gunv ndongc haaix baac, mbuo maaih nziouv bieqc mbuo nyei biauv oc, haaix daaih ndipc gorngv ziangh maiv nziaaux nor, nziouv yaac yangh ga'ndiev ndau haih bieqc. Nziaaux buonc deix ga'naaiv guangc biauv-ngorh ga'naaiv haih ndaix guangc. Mv gunv ndongc haaix zoux daaih ndongc haaix nongx aqv baac, nziaaux buonc seix biauv haih nzaeqv, mbiungc haih liemh njiec yangh kuotv njiec daaih biauv biauv-ngorh haih ndorn. Mbuo mangc fangx ndau guaic mbuo buatc ndorn nyei oc. Mv gunv hnangv haaix nor baac, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei ndongc haaix nongx aqv baac, mbuo ih zanc naaiv minc zinh hnangv, mbuo zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Tin-Hungh mingh liuc leiz dorngx bun mbuo. Mbuo yiem nyei naaiv, mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor ziangh weic dongh mbuo nqa'haav hingv oix yiem nyei dorngx. Mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei maengc dorh zuov jienv gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor ziangh. Mbuo zuqc maaih nyungc hnamv nyei. Maaih deix mbuo mv maaih ziex nyungc oc, mbuo buangh zuqc kouv. Yie mv bieqc hnyouv taux mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo maaih naanc zingh oc, mbuo maaih baengc nyei jauv yiem mbuo sin, mv maaih dauh hiuv. Mv baac yie sienx gorngv Yesu hiuv duqv, weic zuqc Yesu zoux ndie-sai, ndie-sai ninh hiuv duqv mbuo nyei baengc. Mbuo maaih ziex nyungc kuonx mbuo hnyouv, yie mv hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv, weic zuqc Tin-Hungh zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Mbuo maaih ziex dauh qiemx zuqc zinh nyaanh nyei jauv, mv gunv mbuo maaih zoux ziex nyungc, mbuo aqc nyei zinh zoih jauv. Mv baac Yesu ninh laengz jienv gorngv oc, ninh nyungc-nyungc ninh maaih nyei, ninh dorh bun dongh mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo zuqc lorz ndaangc ninh nyei jauv. Mbuo maaih ziex dauh oc, maaih muoz-doic fai ni, maaih ziex nyungc fai ni, maaih ziex dauh ziex nyungc kuonx mbuo nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh mv laih guangc mbuo. So mbuo gengh maaih lamh hnamv haic sienx Tin-Hungh mienh oc. Weic naaiv mbuo oix benx wangc siangx, oix benx ziangh jienv nyei jiu-baang, mbuo gengh zuqc maaih sienx fim longx. Mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc haaix nor buangh zuqc mienh haaix nor zoux bun mbuo baac, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz, mbuo zuqc hnamv mienh. Mv gunv gorngv meih mv duqv hnamv nzuonx, meih zuqc hnamv ninh mbuo. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem kuv fienx, weic zuqc kuv fienx oc, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo yiem caamx baav hnangv. Tin-Hungh laengz nyei waac ziex nyungc bun mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv. Da'feix nyungc oc, mbuo benx ziangh jienv nyei jiu-baang, mbiuv ziangh jienv nyei jiu-baang, mbiuv wangc siangx jiu-baang, mbuo zuqc maaih maengc duqv goiv yienc nyei mienh. Mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc nyei mienh. Gorngv naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev, hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx Yangh meih mbuo haiz kuv fienx daauh hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbiuv wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mv daan gorngv mbuo maaih sienx longx hnangv, mbuo maaih hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv, mbuo zuqc maaih laanh hnamv kuv fienx, mbuo maaih lamh hnamv yiem kuv fienx hnangv, mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zinh ndaangc meih zoux nyungc sic, ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih meih nyei maengc gengh goiv nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh nyei en mv haih bun meih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh. Tin-Hungh nyei en bun taux ninh njaaux taux mbuo, ninh gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo sienx, ih zanc mbuo dongh nyungc mienh mi'aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo oix muangx oc. Mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic nyei maengc gengh hnangv nor aqv. Yie gengh leih go Tin-Hungh, yie gengh mv hiuv duqv haaix nyungc njang haaix nyungc hmuangx, yie gengh mv hiuv duqv haaix nyungc horpc mv horpc, haaix nyungc zuiz mv, haaix nyungc mv zuiz. Yie zoux ziex nyungc, mv baac ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ndongc naaiv goiv yie nyei maengc. Zinh ndaangc yie zoux nyungc sic, ih zanc mbuo mv buatc yie zoux aqv. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo zungv oix sienx Tin-Hungh aqv. Hnangv Baulo mbuo nor, wuonx jienv loh. Haaix dauh baac wuonx jienv loh nyei mienh gorngv, yie mv dorngc, yie mv dorngc. Ngopv naaiv ngopv wuov, guaix naaiv guaix wuov. Baulo mbuo wuonx jienv loh, baaux nzung ceng Tin-Hungh taux ndaamv muonz. Tin-Hungh daaih njoux ninh mbuo. Njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv biaux, ninh mbuo jienv hnangv. Goux loh nyei mienh gorngv, o, nzauh jienv ninh mbuo biaux nzengc naaic yie daic aqv. Zorqv mienh biaux yiem wuov loh, meih goux, meih zoux baeng goux loh mienh nor, meih kouv aqv, meih zuqc daic aqv. Ninh ganh daic ninh ganh aqv. Mv duqv zoux, mv duqv zoux, mv duqv hnangv nor. Baulo gorngv mbuox, yie mbuo yietc zungv yiem jienv naaiv nyei, yie mbuo mv mingh haaix. Ninh mbuo gorngv mbuox deix, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux. Yie buatc mbuo ziangh muonz zuqc wuonx jienv loh, mienh wuonx jienv loh ngopv, mienh wuonx jienv loh maaih ziex nyungc gorngv, maaih ziex nyungc guaix. Mv baac mbuo wuonx jienv loh, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc, mienh goiv zorqv mbuo daaih wuonx loh weic mbuo zunh kuv fienx hnangv. Mv baac meih mbuo zoux haaix nyungc baaux jienv nzung naaic, naaic mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix hiuv duqv mbuo dauh Tin-Hungh. Yie hnangv nor zoux se duqv njoux. Mbuo nyei maengc zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo nyei maengc gengh zuqc goiv yienc oc. Se gorngv mbuo benx ziangh jienv nyei jiu-baang, mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh oc, daaih dongh wuov laanh mienh. Mv zuqc gorngv zunh doz mienh zanc-zanc mingh mbuox mienh oc. Mbuo mbuox mbuo doic, mbuo mbuox mbuo sienx jiu-baang doic, laanh oix zuqc tengx laanh, weic zuqc jang yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, wangc siangx jiu-baang, ziangh jienv jiu-baang oc, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maiv a'hneiv mienh zoux waaic nyei sic. Yiem mbuo jiu-baang oc, zunh doz mienh hiuv, mbuo hiuv nyei. Mbuo gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh naaic mv horpc zuqc zoux. Mv zeiz zunh doz mienh gong. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, o, mbuo zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc. Oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, meih mbuo ziouc ziangh biouv. Ging-Sou ninh gorngv, sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziouc ziangh biouv hiaangx. Naaiv kuv fienx oc, maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv faaux yiem naaiv lungh ndiev. Yiem mbuo laangz oc, yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo oix mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, mienh camv sienx Tin-Hungh yiem mbuo nyei laangz oc. Mbuo dauh dauh mienh yiem mbuo nyei maengc mbuo ginv dauh, mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc baac, yie zunv dingc hnyouv, yie gan longx Tin-Hungh. Yie hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie maaih hnyouv, yie maaih lamh hnamv weic zuqc yie, mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc sic baac, yie bungx hnyouv Tin-Hungh waac weic zuqc yie hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Yie nyei maengc yie goiv yienc, mv gunv maaih deix mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh deix ninh mbuo mv oix goiv yienc baac, yie nyei maengc yie laengz bun Tin-Hungh yienc nyei maengc, bun Singx Lingh zoux gong nyei maengc, yie oix bun nyei maengc ziangh biouv weic zuqc yie ziangh yiem Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi yie mingh taux ndau baac meih buangh zuqc sic maengc gorngv, o, meih zungv buangh zuqc ndongc naaic heix, yie buangh zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh yienc jienv yie, beu jienv yie, torngv jienv yie, hnangv la'bieiv nor goux jienv yie, hnangv mbaengx-kuotv nor goux jienv yie, bun yie mv zuqc nzauh jiex ndaangc. Mv gunv yie buangh zuqc nyei sic. Mienh hnamv mv zaaic gorngv zoux haaix nyungc meih hnangv nor buangh zuqc naaic. Meih i diuc jauv meih ga'naaiv hngongx, meih buangh zuqc meih zungv hiuv duqv nzauh fai meih gengh maaih lamh hnamv gorngv yiem Tin-Hungh. Ga'naaiv hngongx nor buangh zuqc mv baac nzauh nyei, mv baac maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nor buangh zuqc mv nzauh, weic zuqc Tin-Hungh gengh orn, mv nyungc Tin-Hungh nyei baengh orn naaiv meih mv bieqc hnyouv cuotv liuz meih maaih Tin-Hungh. O, hnangv nor ninh yie mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Meih nyei maengc hnangv nor. Sorng mbuo maengc hnangv nor nor, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, meih haih ziangh biouv, haih hiaangx bun mienh gorngv mbuo nyei laangz haih hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo, mienh gorngv mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac, faix-fiuv sic hnangv baac, nziaaux haih dorh jienv mingh taux norm-norm dorngx nyei. Mbuo nyei zingh ging hnangv Janx nyei waac gorngv nor, njongc zungv maaih normh, nziaaux haih dorh mingh. Mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo zoux oc, mienh haih dorh mingh taux zoux kuv zingh ginx. Weic zuqc mbuo nyei maengc goiv yienc gorngv, o, wuov dauh mienh zinh ndaangc ninh gaengh sienx Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor aqv, ih zanc ninh sienx daaih aqv. Gorngv mbuox mbuo hnangv, mienh haiz mi'aqv. Mienh buatc hnangv, mienh zieqv duqv aqv. Mbiuv ziangh jienv nyei jiu-baang, mbuo gengh zuqc sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh gengh zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo gengh zuqc maaih hnyouv hnamv sienx Tin-Hungh mienh. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo mv zic duqv, mv baac mbuo bun ziex nzunc nyei oc, mbuo mv zic duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh gengh ginv hnamv mbuo. Mv daan hnangv, mbuo hnamv mbuo gengh maiv heiv waaic sic, mbuo gengh zuqc laanh goux laanh, laanh zuqc dorh laanh. Mbuo zuqc maaih hnyouv, bungx hnyouv, mbuo zuqc maaih lamh hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ziangh weic ih zanc mv baac ziangh weic gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv yiem nyei dorngx, mbuo mbenc mbuo nyei maengc ziangh weic nqa'haav hingv nyei jauv. Mbuo zuqc mbuo nyei maengc gengh zuqc goiv yienc. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh oc. Zorqv mbuo hnangv nor nor, mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc, mienh daaih gorngv, Orv, naaic ninh daaih hnangv nor hnangv. Da'hmz nyungc oc, da'hmz nyungc, mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong-mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, nyungc-nyungc mbuo zoux oc, mbuo za'gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Mv gunv meih dorh nzung fai ni, mv gunv meih daux gaux fai ni, mv gunv meih zunh doz fai ni, mv gunv meih mingh mbuox mienh fai ni, mv gunv meih zoux hnaangx nyanc fai ni, mv gunv zoux haaix nyungc baac, mbuo gengh oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei, maaih hnyouv, maaih hnyouv zoux bou nyei hnyouv, yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh. Mbuo zoux naaic mv zeiz weic mbuo ganh, mv baac weic Tin-Hungh hnangv. Mbuo hnangv nor maaih ziepc zuoqv nyei zoux Giduc mienh. Yiem naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, yiem da'7 yiemc taux da'8 yiemc ninh gorngv oc, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa. I^mbaa^faa hoqc daaih, meih mbuo nyei zunh doz mienh njaaux mbuo oc. Mbuo nyei zunh doz mienh njaaux mbuo, mbuo nyei zunh doz mienh, ninh gorngv I^mbaa^faa se mbuo hnamv haic nyei zuangx bou mienh, juangc zoux bou mienh. Mv daan ninh zoux bou hnangv, ninh maaih zoux bou hnyouv hnangv, ninh yaac ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong-mienh weic tengx yie mbuo. Mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, mv gunv zunh doz fai ni, mv gunv daux gaux fai ni, mv gunv mingh mbuox mienh taux Yesu jauv fai ni, mv gunv mingh ngaengv gaengh fai ni, mv gunv dorh biouv mingh bun mienh fai ni, zoux haaix nyungc baac oc, mbuo oix zuqc benx zuqc maaih hnyouv nyei bou, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Hnangv dauh zunh doz mienh nor ninh gorngv oc, weic haaix nyungc ninh maaih nyungc bou? Mv dauh zunh doz mienh ninh maaih i nyungc fiem-fingx oc. Da'yietv nyungc ninh maaih zoux Tin-Hungh nyei bou nyei fiem-fingx. Da'nyeic nyungc oc, ninh maaih ziepc zuoqv hnyouv zoux. Hnangv haaix nor zoux bou oc? Mv ceng-hlo. Mv daaih gorngv mv ceng-hlo oc, ninh zoux naaic mv zeiz weic ninh ganh nyei zoux bou naaic, zoux naaic weic Ziouv, mbuo zoux naaic weic Tin-Hungh. Mv gunv meih daux gaux, meih dorh nzung, meih zoux haaix nyungc zunh doz, meih mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mienh mv longx meih yiem ndie-sai biauv meih mingh mangc, mv gunv haaix nyungc baac meih zoux naaic, meih mv zeiz zoux gorngv, o, weic zeiz lorqc meih zoux, meih zoux tengx mienh, mv baac meih zoux nyei jauv meih weic Tin-Hungh. Meih weic zuqc meih zoux bou, meih maaih benx Tin-Hungh nyei bou mienh. Mv zeiz gorngv zunh doz mienh benx bou hnangv, mbuo mouz dauh mienh benx bou oc. Weic naaiv yie loc gorngv oc, mbuo camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv fin-saeng, fin-saeng zien nyei lorqc, ninh mbuo njaaux sou benx fin-saeng njaaux sou oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh dauh mienh mbuo zuqc zoux bou. Maaih hnyouv zoux bou nyei, zoux Tin-Hungh nyei bou, weic zuqc mbuo zic mv duqv haaix nyungc, mbuo mv horpc zuqc duqv haaix nyungc, Tin-Hungh ginv mbuo hnangv. Mbuo benx ninh nyei bou. Hnangv dauh zunh doz mienh nor, ninh gorngv ninh naaic maaih bou nyei hnyouv, zoux bou nyei mienh. Yesu zoux nyungc zeiv oc, tengx ninh sai-gorx mbuo zaux zaux. Se gorngv Yesu tengx ninh sai-gorx mbuo zaux zaux, maaih haaix nyungc gong aiv haic bun meih, meih mv haih zoux? Mv maaih. Mv daan hnangv, ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Ziepc zuoqv zoux weic Tin-Hungh oc, mv maaih dorngx guaix ganh nyei hnyouv. Ganh nyei hnyouv maiv dorngx guaix nyei. Janx nyei waac gorngv, lungh muonz zanc meih bueix njormh oc, yiem meih coux naaic meih haih bueix duqv njiec. Weic zuqc Cong-Mengh Sou ninh gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih bueix njiec meih coux mingh meih hnamv oc, meih mv maaih haaix nyungc gorngv guaix meih ganh gorngv, o, yie ih hnoi yie hnangv nor nduov, yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux mv horpc. Meih maiv dorngx, mienh mv hiuv duqv, mv baac meih ganh hnyouv hiuv duqv, liuz Tin-Hungh hiuv duqv, meih mv maaih dorngx guaix nyungc. Ninh ziepc zuoqv naaic hnangv nor, ninh zoux naaic nyungc-nyungc gengh weic Tin-Hungh hnangv. Mv maaih gorngv ninh zoux nyungc aeqv, weic ganh nyungc fai oix duqv haaix nyungc, mv maaih hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiem mbuo jiu-baang mbuo oix maaih ziangh jienv jiu-baang oc, mbuo zuqc maaih nyungc mienh. Mbuo zuqc maaih mienh maaih hnyouv zoux bou nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc lorqc, zoux ziex nyungc mbuo buatc oc, yie mv ziux fangx bun mbuo mangc nor mbuo zungv mv buatc oc. Maaih deix mienh dimc dieh, maaih deix mienh zorqv ndie dimc dieh, maaih deix mienh mingh daix dungz, maaih deix mienh mingh zoux ziex nyungc oc, zoux ziex nyungc mbuo mv buatc oc. Maaih deix mbuo taux daaih mbuo gorngv, o, mv deix naaiv zoux ziangx nzengc mi'aqv. Weic zuqc maaih deix mienh zoux liuz, mv baac mienh mv zuqc gorngv mbuox Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Maaih nyungc bou nyei hnyouv zoux oc. Weic zuqc zoux mv zeiz weic ninh mbuo ganh, mv baac ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh, weic bun mienh haih duqv haiz kuv fienx. Weic zuqc mbuo nyei jiu-baang nyei mauv se buoqc zaangc, mbuox mienh taux kuv fienx, dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh hlo, weic zuqc mbuo juangc jienv jiu tong. Mv deix nor mbuo nyei mouz deic wuov zuqc hnangv nor mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo zuqc tong taux deix jiu tong nyei jauv. Mbuo zuqc maaih nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Maaih hnyouv zoux bou, maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei hnyouv. Ziepc zuoqv naaic maaih hnyouv oc, meih goux yie, yie goux meih. Janx gorngv maaih hnyouv laanh hnamv laanh oc, meih goux yie, yie goux meih. Mv maaih mienh gorngv haaix nyungc mbuox yie jiex oc. Mv baac se gorngv maaih mienh gorngv haaix nyungc mbuox yie taux mbuo nor, yie gorngv, cuotv liuz yie gorngv yie hiuv duqv gengh zien oc. Yie mv gorngv haaix nyungc, mv baac yie gorngv nor naaic mv haih hnangv nor. Meih hiuv duqv nor meih mingh naaic ninh. Nyei mauv naaic yie hnangv nor goux jienv mbuo jiu-baang mienh oc. Cuotv liuz hiuv duqv gengh zien fai oc? Yie gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mingh caux ninh gorngv oc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo haiz haaix nyungc mbuo gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo jiu-baang mouz deic hnangv nor mingh caux yie mbuo zuqc doz mienh gorngv maah. Mbuo laanh goux laanh ziepc zuoqv nyei weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc maaih mv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih mv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv zuangx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv weic kuv fienx, mbuo zuqc bungx hnyouv kuv fienx. Mbuo zuqc maaih goiv maengc nyei mienh yiem mbuo jiu-baang. Mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei zoux Giduc gong mienh. Mbuo yaac zuqc maaih mv dingh liouh nyei daux gaux nyei mienh. Yiem wuov 9 mingh taux 11 ninh gorngv, weic naaiv Baulo gorngv, yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo zoux nyei jauv-louc, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih Singx Lingh, maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux hnyouv zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo daux gaux weic mienh, daux gaux bun mienh gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv hnangv naaiv haih zoux duqv horpc, haih zoux duqv puix Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih zoux puix ninh, mv haih zoux horpc ninh nyei hnyouv. Yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo haih zoux kuv sic. Tin-Hungh mv zeiz baeqc baeqc njoux mbuo, njoux mbuo bun zoux kuv sic nyei mienh. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc, weic naaiv Baulo mbuo mv dingh liouh nyei tengx ninh mbuo Ko^lo^si jiu-baang daux gaux. Mbuo yaac zuqc maaih mienh mv dingh liouh nyei, mv daan gorngv tengx mbuo zunh doz mienh daux gaux, tengx mbuo jiu-baang mienh daux gaux hnangv. Maaih leiz gorngv haaix zanc mbuo jangx taux oc, mbuo zunh doz mienh mbuo tengx daux gaux. Haaix zanc mbuo jangx taux haaix buonc jiu-baang mienh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh ni, mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Mv gunv ninh mbuo mbuox meih fai mv mbuox meih, ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc fai ni, mbuo hiuv duqv mbuo haaix zanc daux gaux weic ninh mbuo. Weic zuqc mbuo daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih dauh lorqc buatc mienh buangh zuqc nyei sic mbuo a'hneiv. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, se gorngv mienh mv gunv mienh zoux orqv sic mv baac mienh buangh zuqc nyei sic meih mv dungx a'hneiv. Weic zuqc meih a'hneiv nor, daaih Tin-Hungh haih zorqv guangc mingh bun ninh mbuo mv buangh zuqc hniev. Mv baac meih buangh zuqc nyei sic, mv zinh duqv daaih nyei sic, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo zuqc mv dingh liouh daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc zieqv duqv Tin-Hungh daaih nor, ninh gorngv, Tin-Hungh gengh puix duqv yie ceng, puix duqv yie taaih haic. Yie gengh oix zuqc ceng Tin-Hungh, oix zuqc goiv yienc daaih, goiv nyei maengc daaih gan Tin-Hungh. Baulo ninh zieqv duqv oc, ninh mv dingh liouh nyei tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh, weic cong-mengh bun ninh mbuo haih hiuv duqv hnangv naaiv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Nyei daux gaux bun mbuo nyei waac, bun mbuo haih daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih liuz haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei mbuox, Tin-Hungh nyei zingh ginx yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv maiv dingh liouh daux gaux hnangv, mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv. Jiu-baang oc, ziangh jienv jiu-baang yaac zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv. Oix zuqc hiuv duqv en zingh nyei mienh oc, oix zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv. Yiem 12 taux 14 wuov, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo oc, laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh njang haic nyei guoqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv suiv bieqc ninh nyei Dorn nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo oix maaih ziangh, mbuo benx ziangh jienv jiu-baang, mbuo maaih wangc siangx jiu-baang, mv zeiz daic jiu-baang oc, mbuo zuqc maaih laengz zingh, oix zuqc hiuv duqv en zingh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor. Baulo ninh gorngv, yie daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zoux. Tin-Hungh ninh njoux mbuo yiem hmuangx cuotv daaih. Njoux joux waac naaic, meih zoux bou zuqc maaic zoux bou hnangv zinh ndaangc nor. Maaic zoux bou mv baac Tin-Hungh ninh maaiz meih nzuonx. Tin-Hungh gorngv, meih mv zuqc mingh zoux bou, yie bungx meih nqoi, zorqv limc nqoi. Meih mv zuqc daic, Yesu div daic weic meih. Meih yiem hmuangx, Yesu dorh meih cuotv njang daaih, suiv meih bieqc benx ninh nyei mienh, benx ninh guoqv, benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv maaih dauh mienh hnangv nor njoux meih, zinh ndaangc oc, ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, meih hiuv duqv jien-jieqv zoux bou. Ninh mbuo zorqv jien-jieqv daaih maaic zoux bou oc. Ninh mbuo duqv fu'jueiv daaih, ninh mbuo caeqv ninh fu'jueiv daaih yietc dauh yietc norm dorngx maaic. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo ndoh jienv limc maaic, hnangv jangx daaih maaic saeng-kuv nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zinh ndaangc hnangv nor. Mv baac se gorngv haaix dauh ba'ziouv nongx deix maaiz daaih, ninh gorngv, O, meih tengx yie zoux bou, mv baac yie bungx nqoi meih oc, sueih meih zoux bou, sueih meih maaih hmuangv doic, sueih meih ganh maaih hmuangv doic, mv baac meih zoux zoux bou, mv baac meih tengx yie zoux ndeic. Ninh mbuo gengh zoux duqv nongx gorx daaih bun ninh mbuo benx oc, benx ninh mbuo nyei ziouv, benx nzengc nyei mienh. Mbuo ni oc, se gorngv mbuo yiem wuov zuiz nyei buoz-ndiev, zuiz, benx zuiz nyei nouh oc, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo yiem hmuangx nyei sic oc, yiem hmuangx nyei dorngx, yiem mienv buoz-ndiev, bun mbuo cuotv daaih yiem njang nyei dorngx oc, mbuo hnangv haaix winh Tin-Hungh nyei en zingh? Mbuo yiem, mbuo Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo hnangv haaix winh ninh en zingh? Mbuo zuqc zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih naaiv nyungc laengz zingh hnyouv nyei. Sorng meih maaih laengz zingh hnyouv nor, meih zoux nyei sic naaic meih ei jienv meih laengz zingh. Meih ei jienv meih laengz nyei zoux. Se gorngv Tin-Hungh njoux meih, meih mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc nor, meih haaix nyungc meih zoux baac meih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic zuqc ninh njoux meih, bun meih mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc naaic, naaic gengh gaux bun meih aqv. Wuov zuqc hnoi meih oix mbuoqc ninh, ninh gorngv nyei waac meih oix ei jienv ninh zoux. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc laengz zingh hnyouv bun taux Tin-Hungh. Meih zuqc zanc-zanc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo, suiv mbuo, bun mbuo leih ndutv mbuo nyei loz-hnoi jauv hnangv. Mv baac weic zuqc bun mbuo duqv taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo bungx laangc nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux gong, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx baac, mbuo yiem maanc sic mbuo haih zuqc laengz zingh, mbuo haih baaux nzung ceng yiem mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo mangc nor, mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziangh yiem puix Tin-Hungh. Mv daan oc, se gorngv mbuo ziangh puix Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih ziangh biouv gitv. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo yaac haih maaih ziex nyungc mbiuv. Ndiangx naaic, yie zuangx jienv zungh ndiangx yiem nyei biauv nqa'haav nqaang, zuangx duqv 4 hnyangx aqv, yietc norm biouv mv gaengh duqv nyanc. Mv baac naaiv naaic ga'zaiv biouv ndiangx oc. Mv baac buatc nzueic nyei, haaix zanc naaic mv daic maeng nyei oc, mv baac mv duqv biouv nyanc. Zoux gau yie daaih mv fuqv mi'aqv, ninh oix ziangh binc mv ziangh baac. Ninh mbuo taux nor mbuo buatc lorqc, nqa'haav nqaang maaih zungh nor, yiem jienv mbu'ndongx, biauv mbu'ndongx ziangx gorqv, yietc nyungc mv ziangh, zuangx duqv 4 hnyangx. Mv baac mbiuv jienv gorngv naaic, mv gunv ninh ndongc haaix maeng baac, naaic mv benx wangc siangx nyei, weic zuqc mv maaih biouv oc. Se gorngv yie zuangx longc biouv mv duqv biouv naaic mv wangc siangx. Mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc. Mv gunv gorngv mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang se maaih jiu-baang fai mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv baac mbuo mv maaih wangc siangx nyei biouv mbiuv mbuo oc, fai mbuo maaih ziangh jienv nyei biouv mbiuv mbuo nyei jiu-baang oc. Mv gunv mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang ndongc haaix baac, m'daaih mv haih gorngv benx gengh dongh kuv jiu-baang. Mbuo zuqc maaih haaix nyungc mbiuv oc? Mbuo zuqc maaih sienx fim longx yiem mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv. Mbuo zuqc maaih lamh hnamv nyei mienh oc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh? Mbuo buangh zuqc naanc zingh mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh waac. Mbuo maaih lamh hnamv nyei weic zuqc yiem naaiv caamx baav mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic nqa'haav hingv Yesu mbenc ziangx dorngx ninh daaih dorh mbuo. Mbuo zuqc gengh benx maaih lamh hnamv. Mbuo zuqc maaih hopv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc baac meih maaih lamh hnamv nor, meih haih diev duqv meih buangh zuqc nyei sic. Mbuo nyei maengc gengh zuqc goiv yienc nyei mienh. Zinh ndaangc meih sienx Tin-Hungh oc, ih zanc meih, zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh, meih nyei maengc hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh, meih nyei maengc gengh zuqc hnangv nor. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, meih zuqc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Meih mv haih jaa sienx Tin-Hungh jaa waaic, jaa sienx Tin-Hungh jaa tuix bouc, mv haih hnangv nor. Meih zuqc jaa sienx Tin-Hungh jaa nitv fatv ninh. Meih jaa sienx Tin-Hungh jaa hiuv duqv ninh, jaa maaih cong-mengh, jaa yietc zei zoux bun Tin-Hungh gauh haih horpc hnyouv. Meih nyei maengc oc, gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Mv gunv meih zoux Tin-Hungh gong, meih zoux haaix nyungc gong baac, mv maaih nyungc gong meih zoux naaic mv zeiz Tin-Hungh gong. Ging-Sou ninh gorngv meih mingh zoux gong bietv nyaanh nyei gong oc. Ko^lo^si Sou ninh gorngv, da'3 zaang ninh gorngv, mv gunv meih zoux haaix nyungc gong baac meih zoux hnangv jangx meih zoux weic Ziouv, weic zuqc nyungc-nyungc meih zoux naaic weic Ziouv, mv zeiz weic meih ganh. Gong naaic mbuo zoux naaic mbuo zoux weic Ziouv oc, weic zuqc zien-zien naaic Yesu naaic zoux mbuo nyei ba'ziouv. Mbuo maaih baamh gen nyei mienh daaih gunv mbuo, mv baac zien-zien naaic mbuo zoux weic ba'ziouv, weic zuqc dongh norm dorngx naaic Tin-Hungh bun mbuo zoux Tin-Hungh gong yiem naaic. So nyungc-nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor. Mv daan naaic hnangv oc, ziepc zuoqv nyei hnangv, mbuo zuqc maiv dingh liouh daux gaux yiem mbuo jiu-baang naaic. Ih hnoi mbuo maaih ziex nzunc oc, mbuo daux gaux tov naaiv tov wuov, mv baac tov i buo nzunc mbuo mv duqv oc. Hnangv nor mbuo oix daux gaux haaix nyungc oc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, yietc hnyangx ninh bun deix mienh sienx Tin-Hungh, yietc hnyangx sienx Tin-Hungh oc. Dih hnyangx ni mbuo oix tov haaix nyungc? Mbuo nyei jiu-baang oix yietc zungv mv dingh liouh tov bun mienh haih sienx Tin-Hungh oc. Hnangv nor tov mbu'ziex buonc, yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc gaax, Tin-Hungh bun mbuo nyei sienx fim hnangv nor. Ziouv aah, dih hnyangx tov bun mbuo naaiv buonc mienh daaih sienx Tin-Hungh yiem mbuo jiu-baang maah. Dongh gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor daux gaux nyei fai? Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh nyei sin oc. Ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, Tin-Hungh yiem ninh mbuo haiz kuv fienx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun ninh mbuo hiaangx jienv mingh. Yiem ninh mbuo ndongx hiaangx jienv mingh weic zuqc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo mv dingh liouh daux gaux tov haaix nyungc? Tov bun mbuo zuqc doqc mienh dih hnyangx gauh haih hoqc Tin-Hungh waac, daaih gauh haih mbuox mbuo taux Tin-Hungh waac, bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh. Tov bun mbuo i hmuangv gauh haih jiu tong, gauh haih hnamv doic. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx maaih nzunc hnamv hnangv. Tov bun mbuo nyei muoz-doic, laangz zong doic gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc gauh haih zoux zingh ginx bun mbuo taux mbuo. Bun mbuo mv daan gorngv haih maaih ziepc zuoqv zoux gong mienh hnangv, bun mbuo mv dingh liouh daux gaux hnangv oc, bun mbuo haih maaih en zingh nyei mienh. Yie taux naaiv daaih yie naaic, yie maaih diuc naaic, yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo nyei oc. Yie, Tin-Hungh nyei en zingh yiem nyei maengc naaic camv haic. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie maiv doic gorx janx-daic. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ziangh hoc naaic, yie gengh nyaiv gorx yie ganh nyei muoz-doic biauv yie maiv nyanc hnaangx. Mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, haiz nyaiv haic, nyaiv mv nyanc. yaac mv zuoqc mienh. Mv baac weic yie sienx Tin-Hungh daaih, yie haih souv jienv naaiv gorngv waac, weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux nyei maengc. Yie hnamv nzuonx taux oc, yiem Paa^maa Deic-Bung, yiem Paa^maa Deic-Bung maaih ziex dauh cuotv seix daaih, ziex dauh daic, ziex dauh yiem wuov, ziex dauh fu'jueiv zoux jienv la'faac tongv tov ga'naaiv nyanc. Weic haaix nyungc Tin-Hungh yaac dorh jienv nyei maengc yiem Paa^maa Deic-Bung cuotv seix daaih torh njiec Janx-Taiv Deic-Bung. Maaih camv gorx ziex dauh mienh yiem Taiv-Guoqv, ninh mv duqv taux Meiv-Guoqv Deic-Bung. Mv baac weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh bun yie mbuo hmuangv doic zoux ziex nyungc buangh zuqc nyei mingh haaix ndau, mienh mv longc yiem, mingh haaix ndau mv maaih ndau zoux gong, zoux gau mingh mingh daaih daaih zuqc bieqc sunx daaih. Weic haaix nyungc Tin-Hungh dorh yie mbuo taux sunx daaih? Mv daaih taux sunx hnangv, mbuox yie mbuo haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Taux Meiv-Guoqv Deic-Bung daaih maaih camv nyei, taux naaiv Meiv-Guoqv Deic-Bung daaih ziex cin nyei taux naaiv daaih. Weic haaix nyungc Tin-Hungh yaac bun yie haih hiuv duqv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Dorh yie duqv mingh taux camp daaih duqv muangx gorngv zoux Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux gan weic Tin-Hungh. Ninh bun yie haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac, bun yie haih hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh bun qangx yie aengx haih mingh douc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Tin-Hungh nyei en oc, bun yie maiv haih la'kuqv zanc-zanc ziex nzunc oc gorngv taux Tin-Hungh waac yie gamh nziex gorx, heuc yie zunh taux Janx nyei waac, yie haiz gengh mv mbienc gorx Janx nyei waac. Mv baac weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, yie oix mingh zunh mbuox Janx nyei mienh muoz, Janx nyei gorx-youz taux Tin-Hungh nyei en zingh bun taux yie nyei maengc. Meih mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh en ndongc haaix nongx bun mbuo. Tin-Hungh nyei en ndongc haaix nongx bun mbuo liuz mbuo hnangv nor daux ninh mbuo. Yie loc gorngv bun mbuo oc, baeqv ninh gorngv taux wuov, yie gorngv ziex nzunc bun mbuo lorqc. Mv baac baeqv nyei wuov dauh Janx wuov, dih nzunc ninh buangh zuqc dauh Janx nyei cie zaeqv jienv wuov jiex nor ni. Ninh hnangv haaix nor? Ninh buangh zuqc dauh Janx nyei cie zaeqv jienv wuov jiex nor, ninh niouv jienv cie jiex jauv ninh mv mangc fai? Ninh jiex jauv ninh zieqv duqv wuov dauh Janx nor, ndongc haaix ninh mingh go mv baac ninh daaux nqaang nzuonx daaih, yie laengz tengx ninh tor. Weic zuqc zinh ndaangc ninh nyei cie zaeqv jienv wuov, wuov dauh tengx tor nzunc. Ih zanc ninh jangx taux dauh nyei en zingh, ninh oix dau. Yesu zinh ndaangc 2000 hnyangx jiex daaih, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh paan nangh weic mbuo. Mbuo duqv zipv ninh daaih oc. Mbuo ih zanc ni mbuo jangx taux hnangv nor. Mbuo jangx taux ninh en zingh hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv mbuo maaih dauh fu'jueiv oc, bun mbuo nyei dorn daaih daic div weic nyei dorn oc, yie mv hiuv duqv hnangv nor winh mbuo en zingh. Mv baac yie zanc-zanc yie gorngv mbuox mbuo maiv haih la'kuqv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo. Daaih daic weic mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax div, nziaamv zuqc liouc cuotv, zuqc mienh hoic. Mbuo zoux maa mienh mbuo hnamv gaax maah, mv dauh maa, Maa^li^yaa yungz daaih, ninh dorn zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ding ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh hiuv duqv naaic Tin-Hungh daaih njoux mbuo oc. Mv baac meih hnamv gaax meih zoux maa mienh hnangv nor hnamv. Liuz wuov zanc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor winh en zingh oc. Yie sienx gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh mbuo nyei maengc, mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, mbuo winh en zingh. Yiem jiu-baang oc, mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei gorx-youz, sienx Tin-Hungh mienh gorx-youz, mbuo mv dingh liouh daux gaux, mbuo maaih hnyouv ndaauv, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv biux mengh gorngv mbuo ziangh jienv jiu-baang. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei jiu-baang haih benx ziangh jienv jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang haih benx wangc siangx jiu-baang. Mbuo mv oix Yesu gorngv, meih mbuo ndaam mengh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo ndaam mengh gorngv mbuo ziangh jienv nyei, mv baac mbuo daic mi'aqv, weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, bun mbuo haih fingv jiez daaih, haih gan longx Tin-Hungh. Mbuo daux gaux, Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo mv oix hnangv Saaditc jiu-baang, ndaam mengh gorngv ziangh jienv jiu-baang, mv baac Ziouv mangc duqv taux yie mbuo hnyouv, Ziouv mangc buatc yie mbuo zoux nyei sic, gorngv yie mbuo se daic mi'aqv. Yie mbuo oix hnangv jiu-baang dongh zuqc buangh zuqc kouv naanc, mv gunv dangx douh nyungc-nyungc, mv baac yie mbuo butv zoih yiem yie mbuo sienx fim, butv zoih yiem lingh wuonh. Yie mbuo oix zuqc hnangv Fi^lipv^poi jiu-baang, Philadelphia jiu-baang, ziepc zuoqv maaih ziex norm dorngx maaih hnyouv hnamv meih. Yie mbuo mv oix hnangv E^fe^so jiu-baang, zinh ndaangc yie mbuo hnamv meih nyei, mv baac ih zanc yie mbuo tuix bouc. Zaangc Diex, se gorngv zinh ndaangc yie mbuo haaix dauh dongh nyungc mienh hnamv meih liuz tuix bouc wuov deix, hnangv meih Ging-Sou gorngv nor, bun yie mbuo zuqc aengx jorm hnyouv nzuonx daaih sienx meih. Se gorngv yie mbuo haaix dauh sienx meih un-un wuov deix, yie mbuo nzauh heix meih haih lov guangc, haih liev guangc yie mbuo, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih guangc yie mbuo zuiz. Se gorngv yie mbuo nyei maengc bun zuiz morh linc wuov deix, tov Ziouv bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo haih bun Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gengh haih duqv zien-zien bungx nqoi mingh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv Ziouv hiuv duqv nzengc, yie mv hiuv duqv. Ninh mbuo qiemx zuqc orn, Zaangc Diex, tov Ziouv orn ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo qiemx zuqc mborqv njaaux, tov Ziouv mborqv njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv zorc ninh mbuo, tov Ziouv benx ndie-sai zorc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh fai ni, ninh mbuo dangx douh fai ni, zien-zien dangx douh, tov Ziouv ceix dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei bun ninh mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, zingx nyei haih yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. bun yie mbuo nyei hnyouv maiv lamh goix yie mbuo ganh. Mv gunv mienh haaix nor mangc, mienh haaix nor buatc naaic baac, jienv jiex Ziouv haaix nor mangc, Ziouv haaix nor buatc yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv bun qangx yie mbuo daaih hoqc naaiv deix waac. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo dauh dauh mienh dorh naaiv deix waac daaih zanc jienv yie mbuo hnyouv mv dungx la'kuqv, bun yie mbuo zanc-zanc oix benx wangc siangx mbiuv, mv daan gorngv mbiuv wangc siangx jiu-baang hnangv, bun yie mbuo jiu-baang gengh haih zuqc ziangh jienv jiu-baang, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux dongh yie mbuo ginv nyei, bun yie mbuo gengh haih ginv duqv horpc nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.